byacu bashirika n'abana n'ikofirimasiyo nzokora n'umwete igikorwa kizazoshi zoyobo kugira ngo eklezia mu kuzigama no kurwanya abaturuka mu turere mu kugenda n'imigenzo myiza y'abandi bihaye nzokora uko ashoboye ubwami bwa kristu bushikira abatawe n'isubizo rere muri eklezia no mu mwaka wa kiro niyenga no kurika amayambere y'inama iziragenda ziri mu maso y'umusaserdoti mu maso y'ishengero ry'Imana no mu maso y'abakristo rusange y'umuryango. Amen. Umugira
yageze mu Burundi yakuriye mu ngero y'Imana yaberewe n'intwari mu Rwanda n'umukiro w'akabebe isabizo cy'inahembeshanya niyo nyito yawe mwongera ngenda kuri Bikira Mariya mbera n'umukiro w'ubutwari nyabwakagara n'ubwanguzi n'umutima wera bunyana ikibengebenge gicimbatsi kw'isi yose ugukunda igisata canje Eklesiya n'igihugu c'amavukiro ndavyiyumvamo kubw'izo mvomereje ubuzima bwanje Kristo umwami wanje. Rero ushire ingingo yanyu wita y'umuryango w'abakiro umenye neza umusagaza n'ambaye kandi zimbaye. Yewe kandi n'akumana yewe kitenda isabu yewe tanzire niyo kugira kugira mibanga niyo ndakanashikirije umukamaye yishinde kugere rukunde rurangabana b'Imana n'umukama wera gisaba n'iteka ryakiro kabiri nifuza ko gukomeza uzofasha kumanga mu gukunda abandi masakame cyane cyane musakame n'Eucharistia aricyo sakame n'urukundo no musakame n'ikigo niretse kuri Bikira Mariya bafata ukuboko nkasaba n'Umwana murinzi nanjye izindagano nazigize mu maso y'umuyobozi mu maso y'ishengero ry'Imana no mu maso y'abakiro bisanga y'umuryango Valeu. Chegou a minha
Ndarengutse. Isemwe ati Ndarengutse. isenge ate ndarengutse.
Darengutse Nyakara Sengiyumva Esther Darengutse mugitora mutegereza
kubwirizwa guhererekeza gushika mu ntimatima y'umutima wanyu igikorwa cyo gutungana none urebeye ayo mabwirizwa noshyira iminwe yanyu ibendera y'umugabo w'abakiro ku gitabo ndetse cy'inkuru nziza mumenye neza ko mugize indagano zihambaye kandi zihimbaye. Yewe kabisa ndacyayisaba. Jewe ndasengiyuka. Jewe ndihangana. Jewe ndi mwatanga nayo. Sorry.